Nifosumangema ira Bapak Kepala Desa kedua belah pihak, Tome Bahe Sowato. Nifosumangema ira Bapak tokoh, tokoh agama, tokoh adat, tokoh pendidikan. Nifosumangema ira sibayama si no uhulo lau fondawa zi ma'ökhö andre. Ba töra-töra khöda ama ina si no erege tödö ba wondrugi nahia andre fefu, uŵa'ö ita, ya'ahowu. Shalom. Saohagölö. Acara pernikahan kedua mempelai atas nama Mediati Ulu dengan Ofu Hati Laia, Sabtu, 11 Mei 2024. Satu, pembawa acara. Kedua, fangowai dome nifalua gowatö dania. Ketelu, sinunu fangandrö ni'olo'ösi zohalöŵö moroi ba dome. Keempat, fame'e afo moroi, fame'e afo dome nifalua zowatö. Kelima, dumadao. Keenam, huhuo fasumangeta nifa'ema zowatö, na lama'ö Bapa Ama Peni Ulu. Kefitu dania langsung sanema'ö. Kewalu, fosaraga afo moroi khö nono matua, nifa'ema dania khö inania matuania. Sembilan, huhuo moroi ba zalaŵa dome. 10, huhuo si sambua moroi dania ba zokhö. 11, fangolukha ono nihalö, ba mube'e dania utusan moroi ba dome. 12, folo'ö fönga ono nihalö. 13, arahan dan bimbingan dari Kepala Desa Sukamaju Mawili. 14, kata-kata sambutan A dari Jemaat Hosiana, B mewakili tokoh. 15, PA singkat. 16, jeda. 17, fangowai dania mena'ö fanganga, sekaligus dania fanukari ba baju adat. 18, fosaragö gado. 19, kata penutup dania moroi ba keluarga. 20, fangandrö fangasiwai dari Guru Jemaat Hosiana. 21, fosaragö ono nihalö. Acara da'a tola mununu, tola mualösi, tola muganti sesuai dengan kebutuhan kita. Kita tiba pada acara dari nomor 1 sedang berlangsung. Kedua, fangowai dome nifalua zowatö, pada satu alat terbaik kita tuh. Utusan matua le. Ya'ahowu Sanowalu. Ya'ahowu. Iada'a, ketelu, sinunu fangandrö nifalua zohalöŵö moroi ba dome. Begitu. Saohagölö ginötö si möi labe'e khöma. Dakha manunö ita sambua ayati. Moroi ba dödöda ta'andrö saohagölö. Mara.